svo bara nústilla tíman og svo skrifið þið nöfnin á næstu liðum hérna, sjáu hérna eftir ykkur er K3, F3. Heyrist núna í myndinni? Já, heyrist aðeins, já. Komdu við. Já, ég er það.
segjum að þessi leikur sé búinn. Þá heitir hérna endurstilla tíma og hérna setur tíman af stað. Nei, máli kemur, sko. Aha, Já. ok. Ok, og ef það er skorað, þá gerir heimalið skorar eða gestalið skorar. Fyrir eftir því, þetta er heimalið, þetta er gestalið. Skiljið? Og hérna breytir liðunum. Ok. Heimali skorar og hvað er það? Hvað er gestalið skorar? Já, þetta er bara heimalið, þetta er gestalið. Já, og plus, og þú ef þú ætlar að stilla nýjan leik þarna. Mánuði komið. En segðu mér hvað.
Byrja nýjan leik, skinsa upplýsingar. Ok. Hvað heitir liðið? Heimaliðið er Afturölding 1. Afturelding. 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 Byrju. Afturelding 1.
segja mér Ívar og Ívan. Það hefur verið geggjað ef Ívar og Ívan hefur verið að auka. Það hefur þeir komið.
Hvað sagðirðu? Hvar? Eins og eitthvað sem skrifa svona. Við við að gera það. Það eru ekki komna og það leikur að
ég er búin að gera 0, ég er ekki hér. Hvað leikur næst? Það er ekki ljós. Og maður fara með strík? Þið skrifa ég líka í þessari tölvu? Já, þú ert að skrifa hér, þú ert að skrifa hér. En hvað leikur ég ekki að, nú er ekki við. Er ekki F1 fyrsta? Við erum seinast það. Alveg beinum. Káaði. Hvernig gemur þessu? Hvernig er mínus aftur? Hvernig stoppa ég leikinn aftur? Og hvernig þú stoppa ég það? Fyrir mínus. Akkur þetta myndi vera eitthvað öðruvísi. Þetta er alltaf öðruvísi. Svona. En ég þarf að taka þennan. Það var eitthvað hérna. Svona. Ok, hér. En hvað er start? Ég veit að þetta sé bara þetta sem við erum að minnst. Það er þetta hér. Já, ok. Ok, þú ekki skrifa inn 1 núna? Jú. Það er svona. Ok, þú byrja að mynda með mig? Já. Ok, þannig að allt komið. Og já, við erum að passa að það er að... Já, við þurfum náttúrulega... Já, þú byrjar... Við höfum bara ekki meina til að byrja. Og...
andlitsstilla. Ok. Já, þú veit það er svo ógeðslega. Hvernig bragðið er það? Ég það er pyrru. Er þetta ekki pyrru? Þetta er ekki pyrrubragð. Ég var ekki tilbúin að setja play hana. Új, barasta. Eins gott að hittu fyrir góði. Koma þessarar! Það er nýmið það. Þetta verður það. Koma þessarar! Koma hvítar!